Muaj li 52 lub xyoo dhau los lawm, ntawm kuv txiv tsev neeg uas kuv txiv tau txiav txim siab los mus ntseeg Vajtswv, vim yog kuv txiv tau txais ib tug mob ntev caij ntev nyoog dhau li 11 lub xyoo. Ua ntej nram ntej kuv txiv nws yeej yog ib tug txiv neeb txiv yaig, txiv qeej txiv nruas. Kab tshoob kev kos los kuv txiv puav leej ua tav to taug. Kev tshoob kev kos, kev neeb kev yaig kuv txiv yeej pab kwv tij neej tsa Hmoob tim ub tim no nce toj nqes taug. Kuv txiv yog ib tug uas cov laus lawv piav dhau los lawm hais tias yog ib tug siab dawb siab zoo thiab nws lub siab loj sim sib heev. Leej twg txib txog ces kuv txiv yeej tav to taug ua neeb ua yaig thiab ua dej ua num rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau lub sij hawm tiam ntawd. Tom qab ntawd kuv txiv raug ib tug teeb meem yog nws muaj mob rau hauv nws lub cev ntaj ntsug, ua rau kuv txiv thev tsis tau tus mob. Thaum kawg kuv txiv thiaj txiav txim siab haus yeeb es kom nws mus lom rau lub cev ntaj ntsug kom lub cev ntaj ntsug nws yuav ntaug. Nws kuj zoo rau thaum tshiab uas nyuam qhuav pib qheb teeb haus yeeb, tab sis ncua lub sij hawm ntev xyoo dhau los lawm yeej ua mob ua nkeeg rau kuv txiv lub cev ntaj ntsug tsis tau zoo nyob tsis tau zoo so kiag li. Ntawm kuv txiv raug tus mob uas nyob rau lub cev ntaj ntsug es niaj hnub ua rau nws qaug zog zuj zus thiab nws tsis muaj lub dag lub zog es ua rau lub cev ntaj ntsug ntawm no qaug zuj zus es muaj mob muaj nkeeg ib hnub dhau ib hnub, ib xyoos dhau ib xyoos ntawd, los nws haj tseem muaj txoj kev txom nyem los ntawm kev tuag me tub me nyuam hauv kuv txiv lub cuab yig. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj me nyuam huv tib si yog 11 leeg. Tam sim no cov ciaj sia tsuas yog peb leeg xwb, tshuav kuv tij laug, kuv ib tug muam thiab kuv nkaus xwb. Ob tug cov me nyuam hlob, muaj tug puav hnub nyoog twb 2 xyoos txog 3 xyoos cia li mob ntawg ntiag tuag kiag. Muaj tug puav yug kiag los nws yeej khov kho, nws twb pib hais nkawg, cia li yuav tuag los tuag ntawg ntiag. Tuag tuag tu tsis hlob li. Ntau leej me nyuam yeej tuag li ntawd thiab ob tug yeej tsis tau ib tug me nyuam los mus tu nrog luag li. Kuv txiv tseem ntsib teeb meem muaj mob qas ntsuav rau hauv kuv txiv tus kheej thiab. Cov laus hais tias kuv txiv raug tawv nyuj zeb ntais. Kuv txiv raug tawv nyuj zeb ntais, lawv tso dab tom kuv txiv, vim chij yog kuv txiv yog ib tug uas siab sib thiab tib neeg loj sim siv thiab loj sim qhuas kuv txiv heev nyob rau tiam ntawd ces thiaj li muaj cov neeg uas tsis nyiam lawv thiaj tso txawv yaj txawv yeeb rau kuv txiv, kuv txiv thiaj tau txais tus mob uas nyob hauv lub nruab nrog cev. Txawm yog yuav mus tshuaj rau cov tsev tshuaj los lawv yeej tsis ntsib kuv txiv tus mob hais tias yog ib tug mob dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv lub cev ntaj ntsug. Nyob rau tiam ntawd los kev yuav mus rau nruab kiab nruab khw, nruab mab nruab moo thiab tej tsev kho mob los nws tseem tsis tau vam meej zoo li niaj hnub nim no. Ces tsuas yog ua neeb ua yaig kho, ua dab ua qhua kho li kho xwb. Tej me nyuam los ib tug tuag dhau ib tug, ua rau ob tug quaj ntsuag thiab ob tug txom nyem heev li. Kuv tus tij laug, thaum uas nws xeeb thiab nws tab tom yuav yug ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug thiaj li mus sab laj rau ib tug txiv hlob thiab ib tug niam hlob hais tias ob tug ntsib teeb meem cov me nyuam yug dhia rhwb rhees los tuag lawm, yug kiag los tsis pes tsawg hli los tuag lawm, tuag lawm coob leej ntau tus li no ces ob tug ntshai thiab ob tug poob siab, ces ob tug xav kom txiv hlob thiab niam hlob ob tug pab. Ces thaum kuv niam yug kiag kuv tus tij laug ntawd los ces niam hlob thiaj li tuaj cug kuv tij laug ntawm kuv niam plab thiab txiav hlab ntawd, ces muab kuv tij laug mus ua niam hlob thiab txiv hlob nkawd li me nyuam lawm. Ces kuv tij laug thiaj li tsis muaj vib xeeb thiab thiaj li tsis muaj mob loj hlob dhia rhwb rhees ua txiv hlob thiab niam hlob nkawd li me nyuam, ces kuv tij laug thiaj li ciaj. Tom qab kuv tij laug tag tseem tuag li ob leeg me nyuam ntxiv, mam li los yug kuv tus muam. Yug kiag kuv tus muam los ces kuv niam tus niam laus tuaj khaws thiab txiav hlab ntawm ua tus niam tais li me nyuam lawm. Kuv tus muam thiaj li loj hlob thiab nyob txog niaj hnub nim no. Ua teeb meem nru zus zoo li ntawm no los, ces kuv txiv mob tau 11 lub xyoo ces kuv txiv paub hais tias kuv txiv mob hnyav zuj zus thiab ntshe zoo li kuv txiv tus mob yuav tsis tso kuv txiv tseg. Ces ncua lub sij hawm ntev thiab ntev los ntawm kev ua nyuj dab npua tais, dab noj haus raug, yuav yam ub yam no los muab taig rau kev dab kev qhua kev neeb kev yaig tag huv tib si lawm. Ob tug txom nyem tam keeb tsis tshuav dab tsi, tooj npab hav cheeb mas muab muas nyiaj muas txiaj muas tsiaj muas txhuv coj los mus kho mob kho nkeeg tag lawm du lug. Ces dhau li no ob tug ho tau ob tug me nyuam coj los mus tuav thiab coj los mus tu, yog kuv tij laug uas mus ua niam hlob thiab txiv hlob me nyuam thiab kuv tus muam uas mus ua niam tais li me nyuam lawm thiaj li ciaj. Ces ob tug twb zoo siab zog hais tias ob tug twb tau ob tug me nyuam los mus ua lub chaw tiag siab lawm, tab sis kuv txiv ho mob hnyav zuj zus, mob hnyav zuj zus. Ces ncua lub sij hawm ntawd kuv txiv thiaj li xav tau hais tias cov fab lab uas tuaj hais lus Hmoob qhia hais tias muaj ib tug cawm seej uas nws yog Yexus, tus ntawd yog hais tias raug dab los nws kho tau, cov uas muaj mob muaj nkeeg los nws kho tau, cov uas muaj kev chawj kev chim kev tu siab kev nyuaj siab dab tsi los Tswv Yexus yog tus daws tau tej teeb meem ntawd huv tib si. Ces ncua lub sij hawm ntawd kuv txiv thiaj li tsis pom qab ua li cas, kuv txiv thiaj li txiav txim siab ntoj taw pem roob Fis Mas no tuaj mus rau nram nroog, yog siv lub sij hawm taug kev li ib hnub tsaus ntuj kev mam tuaj mus txog rau nram nroog. Ces kuv txiv mob mob ces ob tug yuav tsum so nram nroog li ib ob hnub kom muaj zog me ntsis ces ob tug ho caij cov tsheb thauj ntoo ntawm lub nroog Coom Thoo mus rau tom lub xeev Tshias Mais. Ces ob tug mam li mus rau xov tooj cua hais lus Hmoob kom lawv tshaj moo mus seb cov xib fwb uas qhia Yexus txoj kev cai nyob rau qhov twg, es tuaj tos ob niam txiv Hmoob nyob rau ntawm xov tooj cua es yuav xav ntseeg Yexus. Ncua lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj tshaj suab xov tooj cua mus. Peb hnub rau yav tom qab ob tug nyob ntawm xov tooj cua tos. Ces cov xib fwb hnov txog zaj no ces xib hwb Laj Neeb thiab ib tug txwj laug nyob rau lub zos Npua Cas, lawv thiaj li tuaj mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv tau rau xov tooj cua. Ces ncua lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj coj ob tug mus kho mob thiab nyob rau hauv Tshias Mais yog peb lub hlis. Tom qab uas kuv txiv twb muaj zog thiab twb mus mloog cov xib fwb qhia Vajtswv txoj lus rau kuv txiv thiab kuv niam ob tug to taub txog Tswv Yexus txoj kev hlub peb lub hlis rau hauv Tshias Mais lawm, kuv txiv lub zog muaj zog me ntsis lawm, ces lawv thiaj li tau nrog kuv txiv nce rov qab mus rau puag pem roob. Siv sij hawm ntau hnub thiaj rov qab mus txog rau pem zos. Ces lawv thiaj li mus muab kuv txiv thiab kuv niam ob tug tej dab qhuas hlawv. Lub sij hawm ntawd nyob rau lub xeev Tsheej Mais, sab nram hav peb cov Hmoob ntawd mas yeej tseem tsis tau muaj ib tug los mus ntseeg Yexus li na, 50 tawm lub xyoo dhau los ntawd. Ces kuv txiv txiav txim siab los mus coj kev cai ntseeg lawm. Ces cov kwv tij lawv hnov hais tias kuv txiv kiav dab kiav qhua mus coj Amelikas kev cai lawm ces cov kwv tij lawv muab kuv txiv txiav tawm tsis yuav thiab tsis suav ua kwv tij koom dab koom qhua lawm. Ncua lub sij hawm ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam ob tug los mus ntseeg Vajtswv thiab xib hwb tuaj nrog ob tug nyob coj ob tug los mus ntseeg Vajtswv lawm ces ib tug missionary poj niam uas yog xib hwb Ntxhoo, nws yog ib tug xib fwb nyob rau Amelikas teb tuaj nyob rau peb Thaib teb, nws twb kawm lus Hmoob nyob rau roob Nplooj tog Khej Me nrad tau lus Hmoob meej meej lawm. Nws thiaj li ntoj taw txiav txim siab tuaj nrog peb tsev neeg nyob tau ib ntus. Ces nws thiaj li nyob nyob txog ib lub caij uas kuv niam suab kuv rau hauv kuv niam lub plab. Ces thaum kuv niam yug kuv los ces ob tug kuj ntshai ntshai tsam ib ntsis kuv ho tuag thiab. Ces thaum kuv niam yug kuv los ces xib hwb Ntxhoo thiaj li yog tus txais thiab muab kuv txiav hlab ntawv, es ob tug muab kuv cob ua xib hwb Ntxhoo me nyuam. Ces xib hwb Ntxhoo thiaj tis lub npe rau kuv hais tias Xyooj Tuam. Ces niaj hnub nim no tos kuv lub npe hu lub npe laus hais tias Xaiv Xyooj, kuv yawm txiv lub npe hu Xaiv Nplooj, es kuv ho los hu lub npe hais tias Xaiv Xyooj no los vim yog lub npe Xyooj no xib hwb Ntxhoo yog tus tis rau kuv, thiab nws yog tus txiav kuv hlab ntawv ntawm txoj kev ntseeg. Rau qhov ncua lub sij hawm ntawd kuv txiv thiab kuv niam tsev neeg peb twb los mus ntseeg Yexus lawm. Ces zej zog lawv tsis nyiam kuv niam thiab kuv txiv ob tug ces lawv loj siv cem heev, vim yog ob tug coj Amelikas kev cai los nkag hauv zej hauv zos ces lawv kuj ntxub xib fwb heev. Muaj ib lub sij hawm mas xib hwb ntoj taw nram nroog tuaj mus saib peb rau pem roob mas tseem muaj ib co neeg muab xib hwb poos thiab muab xib hwb tej qhov chaw chua txeeb, thiab lawv tseem npaj lub siab yuav muab xib hwb deev ua plees ua yi. Xib hwb thov Vajtswv heev, tso siab rau Vajtswv xwb. Thaum kawg cov neeg ntawd lawv xav xav lawv cia li ua ib siab tsis muab xib hwb deev ua plees ua yi, ces lawv cia li muab xib hwb saib, lawv saib xib hwb pheej thov Vajtswv pheej thov Vajtswv ces lawv cia li tso xib hwb tseg, es xib hwb cia li tuaj tes dawb tes npliag rov qab tuaj xyuas peb rau pem roob. Xib hwb yeej ntsib txoj kev sim siab ntau yam ntau tsav thiab ntsib txoj kev tu siab ntau tsav ntau yam thiab ntau lub sij hawm twb muaj neeg xav ua phem yuav muab xib hwb tua pov tseg li. Tab sis txawm zoo li ntawd los xib hwb tseem niaj hnub tuaj saib peb pem toj roob. Ces tom qab ntawd muaj ib lub ncua sij hawm ces xib hwb rov qab nqes mus nyob rau hauv nroog tuam ceeb Tshiab Mais lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug nyob hauv lub zej lub zos los kwv tij tsis nyiam lawv ces cem heev. Ces txiv thiaj li txiav txim siab coj niam thiab peb cov me nyuam sawv daws mus nyob rau puag nram Liaj Qhua. Ob tug mus ua liaj thiab ob tug mus ua teb nplej rau puag nram Liaj Qhua. Ob tug nyob nrad tau ib nyuag ntu xwb ces kuv txiv mob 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 ces kuv txiv cia li tag sim neej rau nram Liaj Qhua. Kuv txiv cia li tuag thiab tso peb sawv daws tseg, vim yog kuv txiv tus mob, mob hnyav heev lawm. Ces kuv txiv tso peb tseg lawm ces kuv niam thiaj li dhia los mus hais cov kwv tij pem zos, muab kuv ev ntawm nraub qaum los mus hais cov kwv tij pem zos. Thaum kuv niam tawm nram teb los mus ces twb yog hnub qaij li 3 moos yav yuav tsaus ntuj. Kuv tij laug thiab tus muam kuv niam muab kaw ob tug cia rau hauv lub tsev, ho kuv niam muab kuv txiv pw xyab rau ntawm lub lawj, ces kuv niam rauv ib tsaig taws hlob hlob ces thaum ntawd kuv tij laug hnub nyoog kwv yees li ntawm 9 xyoos, ho kuv tus muam ces hnub nyoog nyob li ntawm 2 xyoos. Ob tug ob leeg nus muag thiaj li nyob rau hauv lub tsev thiab kuv niam muab ib daim nyuag khaub lev thaiv ob tug cia rau ib lub nyuag mom kaum tsev, ces kom ob tug nyob twj ywm tos txog txij kuv niam rov qab tuaj txog rau nram teb. Ces ob tug nyob ces hluav taws cig cig ces hluav taws maj mam tuag zuj zus zuj zus zuj zus ces nyob tsev dub nciab tos kuv niam. Kuv niam los mus txog pem tsev no hais kwv tij tag nrho tsis muaj leej twg yeem nrog kuv niam tuaj mus pam kuv txiv. Ces ib tug txiv hlob nws lub sij hawm ntawd nws ho muaj muaj mob thiab ces nws ho txiav txim siab los mus ntseeg Yexus lawm thiab. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau ib tug dab laug neej tsa thiab ob tug ob leeg thiaj li yeem tuaj mus nrog kuv niam pam kuv txiv rau puag nram Liaj Qhua. Ncua deb pem lub zos tuaj rau nram Liaj Qhua mas yog txiv neej yawg muaj muaj zog mus kev mas kwv yees li ntawm 3 xuab moos mas nws kuj mus txog lawm. Tiam sis vim chij yog nyob rau tiam ntawd zej zog tsis muaj kev nkoj kev tsheb, txiag taw xwb ces leej twg los tsis xav tuaj mus koom. Dhau li ntawd kuv txiv mob phem phem ces lawv kuj ntshai tsam lawv tuaj ces lawv ho kis mob ntawm kuv txiv thiab. Nyob rau tiam neej ntawd mas cov mob ruas loj sis mob heev, ces lawv tsis paub tias xyov yog kuv txiv mob rau yam mob twg tiag, ces lawv yeej tsis kav tuaj li. Ces dhau li ntawd lawm ces cov kwv tij ces tsis muaj ib tug yeem tuaj li. Ces thaum kuv niam nyob nyob twb yuav kaj ntug, ib tag hmo dua ces kuv niam thiaj li txiav txim siab hais tias yog txiv hlob lawv tseem pheej haus yeeb thiab lawv tseem tsis tau nqes tuaj mus ces kuv niam txhawj txhawj tus muam thiab tus tij laug ob tug nyob rau nram teb nram no ob leeg xwb ces tsam ob tug ntshai ntshai. Ces kuv niam thiaj li txiav txim siab ib tag hmo dua ces tuaj ua ntej. Twb yuav kaj ntug, kuv niam mam li txiag taw xuas dub pem roob rov qab tuaj mus txog rau nram Liaj Qhua. Thaum kuv niam tuaj mus txog ces tsev dub nciab li lawm xwb, ces tshuav cov nyuag ncaig taw liab plub pliv hauv qhov cub. Ces kuv niam mam li los xeem tshuab taws thiab rauv taws, kuv tij laug thiab kuv tus muam ob tug loj sis ntshai thiab quaj heev li. Kaj ntug tav su dua, txiv hlob thiab tus dab laug neej tsa ntawd ob tug mam li tuaj txog rau nram kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces ob tug saib zoo li ntawd ces tsis paub yuav ua li cas ces thiaj li kom kuv niam muab kuv niam niag nkauj qaib muab tua hau rau sawv daws noj ib pluas. Ces txiv hlob thiaj li thov Vajtswv ces cia li muab kuv txiv kauv lev coj mus faus. Ces lub hnub poob qho nkaus ces txiv hlob thiab kuv niam lawv sawv daws thiaj li sib pus los nram Liaj Qhua los mus rau pem zos lawm. Ces yog muab txhais tau ces kuv txiv tuag ntawm txoj kev ntseeg vim yog cov kwv tij lawv yeej tsis lees yuav thiab lawv yeej tsis muaj leej twg tuaj nrog pam kuv txiv li ces cia li kauv lev kwv pov tseg zoo li tsiaj li txhuv lawm xwb. Thaum lawv rov qab los mus txog rau pem, lawv muab kuv txiv faus tag lawv rov qab los mus rau pem vaj pem tsev no lawm ces peb ho los mus nrog txiv hlob lawv nyob tau ib nyuag ntu. Ces kuv tij laug thiaj li txiav txim siab coj peb tsiv rau teb chaws Fib Mas no tid los mus cuag kuv yawg nyob rau teb chaws Koom Kam ntawm no. Ces peb thiaj li tsiv teb chaws Fib Mas no ntawd los mus nyob rau teb chaws Koom Kam ntawd txog rau niaj hnub nim no. Thaum peb los mus nyob rau teb chaws Koom Kam ib ntus ntawd lawm ces xib hwb Ntxhoo ho paub hais tias peb tsiv los nyob rau teb chaws Koom Kam ntawm no ces xib hwb Ntxhoo ho lawv qab tuaj saib peb rau ntawm khoom kam ntawm no. Ces tuaj nrog peb nyob ntawm no ces qhia Vajtswv txoj moo zoo, ces txiv hlob Ntxoov Laj nws ho nrog peb los mus nyob rau teb chaws ntawm no lawm thiab. Ces peb muaj li ob yig ntseeg los nyob rau lub zos khoom kam ntawm no. Tom qab ntawd muaj ob peb yig uas ho los mus ntseeg tshiab, ces peb muaj cov kwv tij Hmoob uas los mus ntseeg coob zuj zus, ces peb thiaj ua tau ib lub tsev rau xib hwb nyob. Dhau li lub sij hawm tsis ntev tom qab no ces kuv tij laug thiaj li tau txiav txim siab muab ib qhov chaw uas kuv tij laug, yog kuv tij laug ntiag tug, coj mus pauv rau ib qhov chaw rau ib tug dab laug, ces kuv tij laug thiaj li cia peb los mus ua lub tuam tsev pe hawm Vajtswv, yog ib lub nyuag tsev zoo li tsev Hmoob tsev vov nqeeb rau peb ua lub chaw pe hawm Vajtswv nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd, yog los ua lub tsev pe hawm Vajtswv rau hauv thaj chaw uas yog kuv tij laug li ntiag tug. Peb pe hawm Vajtswv ntawm lub chaw ntawd los tau li ntau lub xyoo tom qab no ces muaj xib hwb tuaj nrog peb nyob, yog ib tug xib hwb Hmoob uas nws mus kawm Vajluskub tiav. Nws yog xib hwb Paj Zoov Yaj, yog txiv hlob Ntxoov Laj nws tus tub uas mus kawm Vajluskub tiav nyob rau tsev kawm Vajluskub Phaj Yaus los mus. Ces xib hwb Paj Zoov thiaj li los mus nrog peb pawg ntseeg nyob saib xyuas peb pawg ntseeg thiab saib xyuas pawg ntseeg nyob rau lub zos Khoom Vaj tau ib ntus, ces nws ho mus ua Vajtswv dej num nyob rau Khoom Vaj lawm, ces xib hwb Txooj Nas thiaj li ho los mus nrog peb pawg ntseeg nyob. Tsis ntev tom qab no ces xib hwb Txiaj Npis ho los mus nrog peb pawg ntseeg nyob hloov chaw ntawm xib hwb Txooj Nas. Dhau li ntawd xib hwb Txiaj Npis los nyob tau ib ntus ces xib hwb Vaj Kub ho los mus nyob, ces pom tau tias peb lub zej lub zos lub tuam tsev nws tsis txaus ntim peb cov ntseeg lawm. Peb cov ntseeg ntseeg Vajtswv tau 20 30 lub xyoo dhau los lawm ces coob tuaj. Ces thaum ntawd kuv twb loj hlob thiab kuv twb yuav poj niam lawm. Ces wb ob niam txiv thiaj li txiav txim siab hais tias muab wb ib daim teb pub rau peb ua lub tuam tsev pe hawm Vajtswv. Ces cov ntseeg peb sawv daws thiaj li tuav xam nrog rau cov thawj coj xib fwb peb sawv daws sib tuav xam txog zaj no ces peb thiaj li mus ua lub tuam tsev loj rau tim wb thaj chaw uas yog tim wb daim teb. Ces peb pawg ntseeg thiaj li siv lub tuam tsev loj ntawd pe hawm Vajtswv thaum ntawd tau 20 ntau lub xyoo txog rau tam sim no. Yog yuav muab suav koob hmoov rov qab los mus ntawm kuv txiv Ntxoov Kaim tsev neeg uas kuv txiv Ntxoov Kaim txiav txim siab los mus ntseeg Vajtswv mas, vim yog kuv txiv Ntxoov Kaim nws raug ib tug mob txawv yaj txawv yeeb, raug tawv nyuj zeb ntais thiab ua rau nws lub cev mob ua paug viag thiab nws txom nyem kawg nkaus. Raug kev tsim txom los ntawm kev mob kev nkeeg, kev puas tub puas kiv, me tub me nyuam tuag. Kuv tij laug ua li kuv hais dhau lawm, ua niam hlob txiv hlob me nyuam thiaj li ciaj, kuv tus muam mus ua niam tais me nyuam thiaj li ciaj, kuv mus ua Yexus li me nyuam, mus ua xwb ntxhoo li me nyuam kuv thiaj li ciaj. Peb peb tug uas ciaj ces peb tseem nyob ua ke txog niaj hnub nim no li, peb nyob tau laus nkoos li no li. Cov uas nyob hauv kev dab kev qhua ces cov ntawd ces yeej los raug dab thiab tuag tag li lawm. Ho kuv txiv coj peb los mus ntseeg Vajtswv lawm ces kuv txiv tus mob yeej mob hnyav heev li lawm, ces peb ntseeg Vajtswv tau ib lub xyoos ntau, yuav luag ob lub xyoos, ces thaum ntawd kuv muaj 9 lub hlis xwb ces kuv txiv tau tso peb tseg mus nrog Vajtswv nyob lawm. Ces kuv niam yeej coj peb tsev neeg tuav txoj kev ntseeg thiab ntseeg Vajtswv ruaj ruaj khov khov txog rau niaj hnub nim no. Yam uas pom tau hais tias yog lub nra sib uas Vajtswv cia peb los mus ris, mas yog txoj kev tau zoo rau yav tom qab peb cov me nyuam loj hlob tuaj. Peb paub Vajtswv thiab Vajtswv foom koob hmoov rau peb txoj kev ua neej, txoj kev khwv noj khwv haus. Peb kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis tau tag ib lub qe, tsis tau tag ib tug tsiaj tug txhu los mus roos ntsuj roos plig, los mus kho ntsuj kho plig, los peb cov no yeej loj hlob hauv txoj kev ntseeg dhia rwb rhees txog niaj hnub nim no. Sawv daws yeej tau lub neej zoo ua vim yog Vajtswv txoj koob hmoov. Dhau li ntawd lawm los peb cov me tub me nyuam tom qab no los kuj muaj ntau tug kawm Vajluskub tiav thiab mus ua xib hwb qhia Vajtswv txoj moo zoo. Thiab kuv tus tub hlob los raug mus ua missionary thaum nws hnub nyoog 17 xyoo nyob rau Japanese, yog nyob rau teb chaws Yiv Pum. Es nws yuav nyab nyob rau teb chaws Yiv Pum thiab niaj hnub nim no los nws tseem ua Vajtswv hauj lwm tus yees nyob rau teb chaws Yiv Pum. Yog yuav muab saib Vajtswv txoj koob hmoov thiab lub nra Vajtswv muab rau peb ris mas nws yeej sib tiag tiag. Thiab Vajtswv txoj koob hmoov uas peb tau saj thiab peb tau ntsib los lawm mas yeej yog ib txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus. Thiab yog yuav suav hais tias Hmoob hauv xeev Tseej Maim phab nram hav ces kuv txiv yog thawj tsev neeg los mus ntseeg Vajtswv thiab tau los mus ris lub nra uas sib uas yog Vajtswv lub nra Vajtswv pub rau peb ris. Suav tau hais tias yog Hmoob uas tau mus ua missionary, raug mus ua missionary nyob rau txawv teb chaws los kuv tus tub hlob yog tus tub uas wb fij pub rau Vajtswv, nws kuj yeej yog ib tug tub hluas Hmoob uas tau raug xa mus ua missionary nyob rau teb chaws Yiv Pum thaum nws hnub nyoog nyuam yog 17 xyoo los mus txog rau niaj hnub nim no li. Kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhia tug, koj yog tus ntseeg, koj yog tus tsis tau ntseeg Vajtswv, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Yam uas tseem ceeb tshaj plaws mas xav kom koj to taub thiab koj nkag siab txog lub nra sib uas Vajtswv pub rau peb ris. Es kuv xav nyeem Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 11 nqe 28, 29 thiab 31 lwm ntxiv rau peb mloog li no hais tias, nej cov uas sab sab vim nej ris lub nra hnyav, nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Kuv yog tus uas muaj lub siab dawb siab zoo, yog li ntawd nej cia li los kwv kuv tus quab thiab los kawm tej uas kuv qhia, nej thiaj yuav tau so. Tus quab uas kuv muab rau nej kwv yooj yim kwv, thiab lub nra uas kuv muab rau nej ris, lub nra ntawd tsis hnyav. Kuv xav kom peb los mus ntsib Vajtswv, peb los mus cuag Vajtswv. Vajtswv txoj lus yeej hais meej tias, kuv yog tus uas muaj lub siab dawb siab zoo. Vajtswv yog tus muaj lub siab dawb siab zoo. Vajtswv yog tus tsim peb los, Vajtswv yog tus hlub peb sawv daws kawg kiag. Yog li ntawd nej cia li los kwv kuv tus quab thiab kawm tej uas kuv qhia, nej thiaj yuav tau so. Kawm tej uas Vajtswv qhia, kawm tej uas nyob hauv Vajtswv txoj lus, kawm txoj kev ntseeg uas nrog Vajtswv sib raug zoo, peb thiaj li yuav tau so. Peb thiaj li yuav tsis raug txoj kev uas niaj hnub phob xuam rau tej yam uas nws tsis nyog phob xuam. Es peb khwv, peb ua txhua yam txhua tsav los yog ua los mus qhuas Vajtswv xwb, qhov no yog yam uas tseem ceeb dua. Pom tau hais tias peb cov loj hlob los yeej tsis tau tag ib lub qe, tsis tau tag ib tug qaib, ib tug tsiaj, ib tug txhuv twg los koom ntsuj koom plig, peb cov me nyuam no yeej los loj hlob tag txog rau niaj hnub nim no. Thiab los ntawm txoj kev uas Vajtswv xaiv kuv txiv tsev neeg los mus ntseeg Vajtswv, pom tau hais tias tom qab no Vajtswv muaj lub hom phiaj rau peb tsev neeg. Thawj lub tuam tsev uas peb pawg ntseeg khoom kam no, peb los mus cog lub tuam tsev es peb los mus pe Vajtswv tau muaj li 20 lub xyoo nram ntej nrad, ces yog thaj av uas kuv tij laug yog tus muab rau pawg ntseeg. Ces 20 ntau lub xyoo yuav luag 30 lub xyoo, 20 ntau lub xyoo rau yav tom qab no los yog peb ua lub tuam tsev loj rau hauv wb ob niam txiv thaj chaw uas wb muab fij pub rau pawg ntseeg. Dhau li ntawd lawm los thaj chaw qub thaum ntawd cov ntseeg thiab cov thawj coj hais tias muab thaj chaw ntawd pauv rau wb ob niam txiv es txuas wb kev khwv noj khwv haus thiab kev lag kev luam los kuv yeej tsis yuav. Kuv pom tau hais tias yuav tsum muab ua ib lub tsev kiab tsev khw rau pawg ntseeg kom muaj cov nyiaj txiag coj los mus pab rau pawg ntseeg. Niaj hnub nim no los peb tseem ua ร้านสวัสดิการ thiab pawg ntseeg lub tsev khw rau pawg ntseeg txog niaj hnub nim no. Es qhov no yog ib txoj koob hmoov uas kuv pom tau hais tias peb los mus ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv tsis pub peb tuag tshaib, Vajtswv tsis pub peb tu ncua kev noj kev haus, tsis pub peb tu ncua kev nyiaj kev txiaj. Nws yog ib txoj koob hmoov, nws yog ib lub nra uas sib tiag tiag. Es hnub no kuv muab piav tham rau kwv tij neej tsa sawv daws, cov ntseeg, cov tsis ntseeg, yog hais tias koj lub nra uas koj niaj hnub ris sab sab thiab hnyav hnyav, txoj kev uas niaj hnub nim no koj tab tom taug ntawd yog txoj kev fab fab thiab muaj muaj pos, kuv xav caw koj hloov los mus coj txoj kev ntseeg thiab los mus muab siab rau ntseeg Vajtswv tiag tiag. Txawm koj yog ib tug ntseeg lawm los muab siab rau cog lub neej rau Vajtswv tiag tiag, kom koj yuav saj tau Vajtswv txoj kev qab zib uas nws qab tshaj li zib ntab, kom koj yuav tau txais lub nra uas sib uas Vajtswv muab pub rau koj thiaj tsim nyog yog ib tug neeg los mus ntseeg Vajtswv thiab tsim nyog yog ib tug neeg tshwm sim los nyob ntiaj teb daim av no ib zaug tiag tiag. Es thov Vajtswv yog tus yuav foom koob hmoov rau peb sawv daws kom peb yuav tau txais Vajtswv lub nra uas yog lub nra sib. Thiab dhau li ntawd kuv muab peb lub neej uas peb los mus ntseeg Vajtswv los ntawm kuv txiv Ntxoov Kaim coj peb los mus ntseeg Vajtswv, nws suav ua koob ua hmoov ib zaug rau ib zaug, thiab peb ntseeg Vajtswv 50 tawm lub xyoo ntawm no dhau los, vim yog peb pom tau tias peb los mus ris lub nra uas sib, peb thiaj li ntseeg txog niaj hnub nim no, thiab hais rau peb sawv daws tias peb tseem yuav ntseeg li no mus kom txog hnub Yexus rov qab los, es kom tag lub neej ntiaj teb no los peb tseem tau Vajtswv lub teb chaws tom ntej, yog peb lub teb chaws uas peb tus ntsuj tus plig yuav mus nrog Vajtswv nyob tod. Qhov ntawd tseem yog qhov tseem ceeb dua lub neej uas peb los ua qhua ib vuag dua no. Es thov Vajtswv yog tus foom koob hmoov rau koj tus uas mloog, thiab peb txhua leej txhua tus kom tau txais koob hmoov nplua mias. Peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaug. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Huab tais ntuj, thov koj foom koob hmoov rau ntawm nyuag yaus lub neej txoj kev ntseeg uas peb tsev neeg tau los mus txais yuav koj ua peb tus Tswv Cawmseej, vim yog koj txoj lus yeej hais meej hais tias kom peb txav los mus ris lub nra uas koj muab rau peb ris. Lub nra uas koj muab rau peb ris nws yeej sib thiab nws yeej tsis hnyav. Es Vajtswv ntuj, hnub no xav kom tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tug los mus nphav kom tau lub nra uas koj muab rau peb ris, es sawv daws thiaj li yuav tau lub nra uas sib, thiab sawv daws thiaj li yuav los ris lub nra uas yog lub koj muab rau peb, yog lub nra ntawm txoj kev hlub. Vajtswv ntuj, nyuag yaus taij thov koob hmoov li no, thov koj yog tus Tswv yuav foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom tau txais koob hmoov nplua mias. Peb ua koj tsaug hauv koj lub npe zoo. Amees. Peb mam li sib ntsib dua. Thov sawv daws nyob zoo.